ahí donde se muestra. Ese animal, ese espesor nocturno, mullido y turbio que removemos, que conducimos para mirarlo gesticular. Un oso viene hasta la feria y de aquí nos observa, sus gruesas patas inquietas como entre vidrios. Conocemos su danza y no es ahí donde se muestra. Sin embargo, asentimos, difusamente olvidamos. O tal vez al voltear vemos la quieta luz frente al equilibrista. Titubeamos por él soltamos la esbelta vara. En él sentimos el tiempo trastabillar. Pero ¿quién gime o canta en esa sucia, diminuta barraca? Nada de ello entrevemos, nada desentrañamos. Y alguien se acerca allá y entre los puestos húmedos nos conduce. Algo ahí nos remueve, algo nos obliga a voltear. Como esbozos. Los caballos del caos se pierden en futuros caminos, entre espejos, rumiando alfalfa antes de aparecer, antes de irrumpir tras sus huellas como esbozos. Jilgueros deletreando su canto y el sonido sin sol. Todas son pautas a seguir, todas son advertencias. Por eso, al azuzar a los caballos entre reflejos, se crea un espectro. Con una mano que se desliza y que no se ve, suelta, enlaza caballos. Esto que ves aquí no es. Esto que ves aquí no es. Alguien te oculta una pieza. Es el fragmento que da el sentido. Es la palabra que altera el orden del furtivo universo. El eje oculto sobre el que gira. Este recuerdo que articulas no es. Falta el espacio que ajusta el caos. Alguien jala los hilos, alguien te incita a actuar, cambia los escenarios, los reacomoda, sustrae objetos. Cruzas de nuevo el laberinto a oscuras, el hilo que en él te dan no te ayuda a salir. En la entraña del tiempo, el tiempo cede y entreabre su delicada profundidad, puertas que unas a otras se protegen, que unas en otras entran, huellas, rastros de mar, un otoño de leños y hojarascas, en su fondo la espesura translúcida del placer, sus hiedras íntimas, oro, foliaciones de luz, fuego que enraiza en el metal florecido y un musgo fino, incandescente. Fragmento de ese espacio, ese jardín. Ese meollo asible de hacinada ternura, ese delgado en vez. Los muertos vuelven también allí, de allí nos miran, nos reflejan, nos orillan a ver, unen la luz del tiempo, las estancias abiertas incesantes del tiempo, su entramado acaecer, sus desbordadas resonancias en el cenit de una alcanzada desnudez, este gozo que vuelve nítido, esta radiante hilaridad, esta risa que funda y su fisura. Como un venero, un amuleto, la fuente oculta de un jardín. Este huerto, este rapto que heredamos como una abierta melodía entre la noche, como un destello, una pregunta. Este cuerpo y su sed. De allí nos hablan,
De ahí nos llaman como entre sueños. De un sueño a otro nos llevan. De un sueño a otro nos trazan, nos transparentan, como rasgos muy tenues en un paisaje, como respiros. De un sueño a otro buscamos la solidez, este fuego que enlaza, que perdura, esta pasión que arraiga, que arrebata y su acentrado contrapunto, este sentir que engendra. Unen la luz del tiempo, las estancias abiertas, incesantes del tiempo, sus remontables laberintos, su abarcable acaecer, este aliento, esta savia que funde, que transluce, que nos envuelve como un oleaje, como un acorde, estos contornos íntimos, un giro breve del cristal, una arista de luz, una textura, una palabra, porque la muerte tiene en el colmado corazón de la vida enraizados sus vértices, y en ellos arde, en ellos cede, en ellos une esta espesura.